Yaifare hojik ngasi akoigi Malaipham Palcha kumsing lising ahumga samri kungani thoi Indian thagi nongma panba koilong numit yai paraba thangsa gi matam asida aina asigumlaba akoigi mitei leipak kanglaipak haidana leiriba asigi amadi malem tabung panba asigi marung asida leiriba akoi namu taibung miyoiba haidana khangnaribi leiribi asigi matangda aikoigi ngasigi koro malem anidagi haudokiba luhongba hairiba asigi matangda aikoigi marik chumba wafam khardang akoi yangi wafamda ai haijarake masi ngasi akoigi miteigi luhong baidan leiriba asi asamba thorom thaudanati masi malemda khwaidigi chawba haiba thabak thorom anikhak leiba adugi manung aduda masi ahanbani ahanba khwaidigi chawba thoромje karino hai matamda luhongba masi karaidigi lowi haragadi masi akoigi sanu nimon nujawibi nupidagi lawbani aduga yum panba haina khangnariba asina akoigi pibar oiriba nupa masidagi lawbani yum panba haibadi nupadagi lawbani luhongba haibadi nupidagi lawbani yum pangadabisi nupiduna pangadabnati nupaduna yum pange haibigidamangta nupi tibani aduna luhongba harisina akoigi masi sanu nimondagi aduna onba haiba pochi onba onthokiba onba haibaneba magi wakhal lausing kari kara inung kai purmuksing loina mo onthokiba pokche lugraba wakhal lausing mayamjing kokche masi akoigi hongthokiba anauba amada hongthokiba onthokiba masi go koina luhongba haina khangni masi akoina akoigi yum sabada ningon kana bialiba piba kana chaholido duniko masini aduna ana masi samlamna ayu haijarage aji mitei aikhoigi luhongba haiba sigi isendi masi kanagumba akoigi jumnak sagai jek salai amagi chanu nimon amabu kanagumba jumnak sagai jek salai atopa amagi pibada thajaba ong tamduna na khujing oiba manga na khujing oiba tare na khujing oiba mapan na khujing oiba trai na khujing oiba trai na khujing oiba sam na khujing oiba asigi manung asida tare na khujing oiba haibasina kwaidigi apaba akogi chala kanon asengbadi oi ana tare na khujing oiri haraga ong tamduna akogi hariba akogi chanu nimol adugi mapal panthogi pungada sasabi lerang haina khangnei hariba akogi chanu nimon singasi ana masi ong tamduna tare na khujing oiduna akogi piba aduda ong tamduna thajaba akogi masigi chana kalon asibu aikoina luhongba haina khangnei maru jumnak sagai salai haiba nupi chanu nimon adugi magi jumnak sagai jek salai sing adu thadoktuna hongdoktuna atopa jumnak sagai jek salai amada tinki hariba jek salai akoigi piba nupa adugi jek salai da tinki aidi mangangdagi akoigi luangda mangang jek salai oiramba chanu nimol adu luang jek salai gi pibada ongam tamduna akoigi hongkiba sumaina ana haurpam maru hongki haibagi luhongba kawi ngasimak
nanong haichak hanbagi matamdagi hokibani akogi luhongba riba thabaksi thabuk thorum thongda si ngasi ngarang da hokpa nate nanong haichak ahanbagi matam masidagi hokibani ana ngasi mu aikhoina hainari akogi huidrom onbi thongam onbi haina hairiba wafam asimak luhongba hairiba asiga amattani aduga luhongba hairiba maming asi luhonggadoribi nupi adudagi lawduna thonkhibani mana amasi hairiba akogi luhongba hairiba waiwata thabak thorom asi nupi degi lawruga thonkhibani chanu ningol adubu aikoina leimagi chingda changadoribini haidana luhongba numit adudagi changadoribini haidana hariba chanu ningol adubu hongtokpa matang hongtorokpana leima mapuraga leiredana leima kawgani ana saida mapuraga leiredana leima haibani leina chak mari rak leina koina chali haidana akoina ngasai akoi chakoi haine khangni adana saida adana akoina luhongba matamda hariba chanu ningol leima oiribi aduna piba oiriba akoigi sumangda famlariba akoigi madu hariba nupa adu madu piba adu bor haina mayamna khangnaba hojik matamgi lon mayang maronda bor akoigi mayang maronda kaina nupidubu kaina mayang maronda akoigi londa leima haina khangnei mayang maronda piba akoi mayang maronda akoigi bor haina khangnei akoigi mitai londa masi piba haina khangnei hayeng maji yungkai palaba matungda masa ningon amasung piba haibadi nupa ji pipa khaina pu akoigi phuiba satpa aje oire haidana mai mami ji piba haibani ana saida piba len haibagi warina kona mathangi tinda haijarke ana saida masini ana hariba luhonggadoriba nupa aduna piba olagani aruga asengba piba olabani aduna arigi mu luhonggadoribi nupi aduna chanu ningol aduna adui luhongba numi adudagi leima oirabani adana leima piba ani haibani ko ana saida piba aduna phammaga leiraga Sandung Maigei da Pangwadabani, Sandung Maigei roi hapit mong the lock by one, Sumang May the Pamido, I will be doing a single Maggie happy lakwa. And I see you one from Matang, a contam hijacker, and I say that Hariba, Aquena, Piba do not Pamini Matanda, Nubiduna, Kujaporto, Aquegi, Nung Kongra Matung, Kaigra Matunda, Querco Matanda, Hariba, Aquegi, Laima Duna, I would kaina aduna koirko matamda masi akoigi sigai magai degi aurga koir kadabani sigai magai da asengmadi koidringi mamangda hujik mayamna koinariba kurkoi je masi chapchana asengba samada sama chumba pot oidri hana mamangda di oirami adu hujik oidri oiraknabagi maramdo ay jaijarage hanba koirpagi matangda singai magai degi horpo matamda akoigi singai magai chida kungje ama ungane ungani ko masaji hariba akoigi laimaji masaji jeroi nana ungani lai harobagi chakoi saba aibadi jagoi saba magai da masaji hut lawna leigani akoigi imam aibina leibudo adamaina hut lawna arigi leiraga sum lak amu maji lakani aruga kogru maigai da amung chumung jeloi nana ngasai ki saman hut law leiraga lakani masi arigi mu sandung maigai jida hut lawna leiraga amu lakadaba arigi mu mairam maigai da hut lawna leiraga amu lakadaba aruga singai maigai yorpa jida masida akoigi lai chaigani laije akoigi haifet mong singai pangna mamang phamjaraka ju mai singai oina lawribani ana haiba piwa da lai chaithagani
Masiniko. Masi arasi malem masi numit na singchen badaki malem si lairi bani. Ana sayda amuk malem na ju numit pu amuk singchen ba. Adugi matang dani ko lai hunari do. Ana masi ahamba singchen bati masi male numit na malem bu singchen bani. Maram madi numit na malem bu puthokuni. Siniko. Ana sigi wari bakong akupa matang matangi matungina agi tin haijarakani ana saida masini akoina luhong bahari basi samlamna ajamena akupa matang matai kora matangi tin haijarake ana saida luhong bahari basi ngasigi akoina luhong bahari basi masina nupi sanu ningon teki laubani luhong bo numitegi hari basi sanu ningon asi leima oire aruga hari ba akoigi nupa Masina akoigi piba sina masidagi lauri bajina piba dagi lauri bajina jumpan ba basi piba dagi laubani siniko jumpan ba basi piba dagi laubani luong ba basi nupi dagi laubani ana luong ba ba me ngasigi akoina kwaidagi chawba malemda numit thana palige kwaidagi chawba thorumje karinu hargadi luhong ba Siniko. Ana sigi asogo thoromje jum kaitharakpa ujing matamgi polot selakpa potlot selakpaje masidani akoina mitai khunaida kalaipaki khunaida kaithapa horebase solisimu satret kunga mapanda mayangi bengal lamgi silot thiki lakpa sanidas gosai haina khanaba adugumlaba lakpa maduna Sandomba aranba thabak ado polot ado akoigi miron bi nupina tha mari manga au mari surba aduna luong baje panik sepa yada badagi jendhongna akoigi waset warang khad hapsalaga pongtho olaga maduda sembaji hogi wa tandaraga ni them pamai bai ba aduga siniko ana sigi porsi akoi kalai pakta sabchana seng ba pot nate haji mayamna haji akoigi laipakta charu ningon sina yamna pamnariba arang arakta tawriba porsi masi matamgi matungina suidana akoigi mirude pirang chidar kini ningamdaba merina sara kini ana siniko ana zaida akoigi sini akon luong bari base aruga poloi shetpogi dudi luong banate madu luong banate ko poloi shepatati madu ai luong banena haibase nimitana paligi haiba ngamjaroi ladung sanami imale mirena Yadi, I don't know, Ladung Sanamay na Yadi, Kilgo. Ana, Ladung Sanamay gi maram amasing malam million shidavigi maram je ay matang ay tinda tinhaibadi YouTube haibani. Sinigo. Ako'y mitel ho tinane kangnay English da YouTube ay ne kangnay. Ana sayda ay haijajarake masini ana luong baybe gi matang je ngasigi swai matang da ay tenen jarake. Masajda awala pa Nerma kunamag ako'y masi ay yan na sidige na baba matang ay namaki matang masi ngaibigan ni mamna yay pare